Is, an tráfsing an bhliain, chomáris na blóchaní teachtaráis, tá rudaí eile teachtaráis. An bhfuil said céad hain. Se, na hainaí, nach máthhartid. Nis, cheap me go mar se go deas, chun an téan seo a rathú, ní gútáid dathanaí, a gútáid na síolta seo. Nach mai sin go deas. Tá go leor cinál an teham. Tá síolta pumpkin, síolta sesamín, lintlí, agus go leor eile. Is féad le rud a bit as a chófra úsáid. Ach, an ceiste chur. Nis, tosoma. Cheapan go mar se go deas, clóig an éin a dhéana cinálín geal. Mar sin, jo ma lé, agus tá cheapa go núsáid ma na síolta sesamín chun sin dhéana. So tá chun an glé chur an glóigean an seo. Agus sin tá chun an scúb úsáid, len an glé sin a scape go dtíon imime fad le go mai gach písa clúdaí le lé. A mai sin go deas. Nis. Jo ma spúnóg, ús man spúnóg le na síolta a chur ar a glóigean. Nis. A chuil sin go deas. Písin eile beidir. Nis. Ús as ma bhérachaí le na bhrúsís le na cínte gúil siad gramí gon glé. Bhfuil is iontaí faoi seo. Is féad leat ciseach dhéanamh an bhabhairt ach tá sé ceart go leor. Nis, na chuide nachfuil gramí tá chun iad a bhrú ar an blátain seo go leatíomh. Nachfuil sin go deas. Tús ionintach dionta. Nis, dyna ma da níos dorcha beidir ar an gúideile gon chorp. Beidir úsid ma na síolta dawn an seo. So ríist, jo ma glé ré. Ní me gur achar an glíhan go fól, dyn ma'n glíhan ar ball. So an glé timppel an seo ar an gorp, mar sin. Agus ríist, jo ma'n scúb ré. Agus brú ma'n glé timppel ar fad, le go mai an áit ar fad clúdaí. Agus an sin bain mud ré leis na síolta dawna a chur síos. Nis. Jo ma spúnóg ríist, agus na cuide dawn an seo. Nis na chuil sin go deas. Tá neart an seo chomá, so is féidir neart a chur síos. Tá me gur gach písa a chlúdach. Ní me gur mór an bán ágal a churbe. Nis, agus ríist, dit me iad a bhrú síos le go mai siad gramí. Das. Nis, agus an sin, na cuide nachfuil gramí iad ágal go leatíomh. Nachfuil sin go hálainn, mór a spórta. Nis, dyna ma an clíhanna dhéanaan an seo. Cheapan go mar se go deas síolta beag an níos smú úsáid an seo, agus in áit iad a chatha síos ar a bápéir. Canál pátrún dhéana lob, nó iad a chur in áhar d'éigen. So chur ma'n glé síos an sin, jo ma'n scúb ríist, agus brú ma an glé ar fud na háitin sin, go hálainn. Nis, má tá cúpla ceann ar an mrádaír an sin se ceart go leor. Ná, jo na síolta seo, agus tá an iad a chur síos i meallach deas an seo. Gomach an clíhan cinál gomach áhard orb an seo. Tá sé níos éasca a sin íana leis na cuide móra le heis na cuide bega. Na cuide bega is féidir iad a chá síos agus brein siad go brá. Ach na cuide móra tá sé go deas áhard agar chur orb. Ó sinna cheapan ar réanos. Agus rud is iontaí faoi seo. Déit tú da a bé úsáid. Da a bé ránú. Ní léon rud ceart nó mí cheart. Tá chulathir ceart nó íonas tú ealaín. Sin rud is ansa domsa faoi. Nis, nach bhfuil crobrátíocht ar an éonaín seo nis. Nis, héis sé seo bain dribble le déanam agus na cosa, ach beidir bair am smaoine faoi cén dachanna íonas man sin.